Kwezi wa Komori, wananyangu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Leo ntsirenge mrongoo unu ha nukta moja basi, shashi. Nde ukamba ntsandjidze wa Komori wontsi pia, haswatwani wananyatru wa Ndzuwani, ikao wodungu shtihaliha na lisuala la hujua amba zi position zatru za jeje harumwa ihawa ini na upeu rirema wa Ndzuwani. Niwambie haswatwani wawo ikao woka dungu udunga zi communiqué zangiwa harumwa zi kartasi. Niwajidze huka i parti ikao nde parti ya Mohamed Bakari. Isha nshi pvojana harumwa katiba lawangihwa na i coordination yawo, huka wasiunga muhono hihutsaha ya Azali aendre ya négociation harumwa i dialogue ikao nde yatsoha na Azali, waendre wandra watwalie zivoti zifanyilwa na Wangazidja, Ngazidja en 2024, ha inamna ya Azali aikao nde aitsaha. Watukufu kwezi, imana ne insiste wo harumwa ihadisi ini pvani, classique wa mi rongoa pvani mba lazimu Wandzuwani randzeledziyana. Rijue mba mtru akubali mba Azali ana haki avosheye Wandzuwani ituru ya Shindzuwani, ana haki afanyise voti Ngazidja en 2024, ana haki aendre tawaswili 2029, reho pvendza mba ilazimu riandzeledziyana yo. I communiqué ikao nde yatolwa pvojana harumwa zi nukta ntsanu zikao nde zarongolwa. Nukta ya handra, i parti ya Mohamed Bakari isipveshele muhono wa hairi wa muhono wa unu urongolwa wa bonane wa mwaha sha usilamu. Irudi imferesheye uraisi wa idaula, inamna ikao nde atsaha avinge wantru harumwa uhadisi. Wamdjibu harumwa i troisième point, i entière disponibilité yawo, bimaana amba ne wamwambie inafasi yawo, na ihuka amba wawo wapvapvo hwendra wandra wafanye harumwa mtsango ikao nde autsahawo wa i dialogue ikao nde airongoa. Warudi washemeledza amba ne na wawo wasipvendzelee cadre ikele cadre ya 2021. Harumwa i cadre ya 2021 yo wanyesa amba ne zintrongo zini zandrisa harumwa i communiqué, harumwa zintrongo zini yangu i réforme yafanyisha en 2019 ya Sambi nde ya provoqué zintrongo zini, beka warongoa i réforme ya Azali amba ne ini ija itimidza tangina au zangina bo warongoa marende harumwa impasse. Zo zikao nde ntsaha nambie wa Komori, nrudi nambie wananyangu wa Ndzuwani, nde ukamba à partir ya pvasa pvani, les masques tombent. Kakula mtru risipvenushiana harumwa zintrongo zikao nde zifanyishihao au nde zitsoho zifanyishihe. Ritsaha rijue, mana isuku Azali ashemeledza harumwa zivoti zahe, harumwa i négociation yahe ini arongoa. Na pvapvo ntsandzeledzia, rike sûr mba risomo i document, rivulishe discours ya Azali, inamna ikao nde irongoa, na inamna ikao nde ironiki, ikao nde wadjipositionné. Ivozi tsitekeleza maono yangu pvani, ha huanyesa amba mi Mndzuwani, ha huanyesa amba tsitsojua nakubali wami en tant que Mndzuwani, mba Azali asindro organiser voti nde hawo Ngazidja. Andrambie Wangazidja amba zile Wandzuwani watsahao na zile Wamwali watsahao wo ushi. Zilo muhimu na wami ndo wa muhimu irani pvani, ridje ridjo rihadisi zivoti zikao nde rakubaliana nazo wasi Wangazidja amba ritsofanyishe en 2024, ritawalie Komori nta mpaka 2029. Karina shughuli na suala la lekeana na Wandzuwani watsahao revendication 2021. Karina shughuli na suala la wantru ikao wastaha accord ya Fomboni, ina Azali irongoao, mana iyo ina maha 20 takriban yangu introngo yapvira. Karina huregea nyuma harumwa ntrongo ya 2021, sambeka ya maha mili iliyo karibu pvani. Lazima mwanadamu Mndzuwani ikao aliyo na ijirima ya ukamba wepvendzelee Ndzuwani hairi, uride namna ikao, nde iri namna nidjipangao na hurongoa, kaya pvendzo kana abudi katsi nde waye huja arongoe mba na wanyu tsi nde mdécidiao i Ndzuwani awa Azali, wadjambia mba kaufanya uwiri wa Ngazidja au usira wa Komori, undru wa coloré, wambie wantru mba pvapvo yo nde tour ya Shindzuwani. Usirenga udjambe usondrofanya voti za Shingazidja ya 2024. Usira wantru mndre mndru mwakentsi mtwalie zivoti zo namna mtsodjo zifanyishiha au ta zivoti zo zifanyishihe. Mndzuwani itsoka uwontsi amba nda adeli yo haki za Shindzuwani, nde ahodze wani na hukamba Ndzuwani kalazimu yadhulumulwa, ilazimu adje inscrire harumwa ihadisi yo pvapvo arongoe mba na tsi nde namna iyo. Karitsodjo rakubali. I parti ya Mohamed Bakari irongoa amba isenda harumwa zivoti zo. Isenda harumwa mahadisi yayo. Mahadisi yakao Azali aya décidé huka wasenda wandra wahadisi nde zivoti za 2024 zifanyishihe. Pvapvo Wandzuwani lazimu muyelewe mba Mohamed Bakari ne parti yahe, wo pvendzelea zivoti zifanyilwa nde Ndzuwani, nde Ngazidja, ta isuku itsoka omba iheni ye parti yawo par rapport na Sambi, alawa kakasi limenguni yo nde trongo yangina tsijo ineka watso changer avis. Be tant que Sambi alimenguni, i parti ya Mohamed Bakari yelewa amba kalazimu yadjeledza voti zaendra Ndzuwani. En 2016, waende walo msoutenir Mamadou Ngazidja. Na fahamide na kana msoutenir, ivo ya paramende tour ikao, ilazimu Wandzuwani wavolo e tour yao, washemeledza encore une fois, amba wasendra Ngazidja, wandra wahadisi na Azali, harumwa zi négociations zikao nde Azali azitsahao, harumwa ihuka ilazimu zivoti zipreparewa za 2024. Bimaana ilazimu Wandzuwani waelewe amba e parti ya Mohamed Bakari yelewa, amba kawasishila na hushitiya mtsanga sawa. Na ika e parti ya Mohamed Bakari yelewa amba kaisina wantru Ndzuwani watsushinda wavote ta délégué wa classe. Mana tsisijua amba mana ntrini nde wariyao voti, wariyao hwenda harumwa urne Ndzuwani, waende wandradji, wadji affronter na Wandzuwani, ile Mndzuwani atsahuwe amba Simba ide Mohamed Bakari, au Simba ide Sambi, au de Humadi, au de Bakari. Be wafanye shuwa, amba kawasina suku, watsokubali wo vwendre voti Ndzuwani, tant que ula arongolwao Sambi alemenguni, mana iyo nde ntrongo wairiyao harumwa e hadisi ini pvani. Wasidjambia amba suku yontsi itsoka amba vwavoti lemenguni, na Sambi alemenguni, isuku iyo zivoti zo mkini huka ziwavohe wasizipare, mana wasimriye popularité yahe. Tsisijua, introngo wairiyao amba ntrini ya voti. Kakula parti itsoko yontsi lemenguni, wedjambia mane, vwa possibilité tsojo ntawaliye intsini. Mkini huka nendre vavo ndrinake mfalume. Na evo ino amba ini haki yatru ya shindzuwani idjijao. Wao kawasina shughuli ne haki iyo. Mana wasidjambia amba mkini huka kawasina wantru watso wavoteo. Ina hadisi yao wairongowao, nde waishemeledzao. Wamna pvendzo pvendza na humia, mana tso pvendza wantru wa Mohamed Bakari. Waende harumwa voti Komori, waende wandra dayi, wanyese zindjema wafanya na zimbi wafanya wambilwazo, au wafanye zindjema zao, wadjivime harumwa siasa. Beke tsuja baki mavani mtrendre. Amba ne Ndzuwani, leo tsijua amba likosa ra mrendra lo Mungu ntrini, ta wantru wanikao zi impostures zisitombe. Vozi Abdallah Mohamed akotsi hali katiba izingana lo lemenguni. Rahambilwa amba ule nde Abdallah Katiba, ule nde mntru atsashewe Ndzuwani hairi, ule nde mntru atsashewe kadha, ule nde mntru andra harazi accords za Tana, mana wepvendzelea Ndzuwani hairi, ridje ridjo rumone amba waye nda mwodzi Azali lidao amba ilazimu afujari Ndzuwani, afujari amrenge Salami amtie shivani. Leo wasalia urongoa maha ntrongo zindziri paro pvanu djeli Bakari waka pvani, au djeli kadha, leo waye Bakari tsiwo nda yenda wandra udze lidao zivote za Ngazidja zendre zafanyishe, mana Azali lazimu andra afanyise vote nde Ngazidja. Vavo lazimu Wandzuwani mielewe, amba kamwa lazimu mwapara mntru amwambiani unafiki na ntrambo. Kavwasi mntru arongowao parti irongoa amba yo daili ya haki za shindzuwani. Mana ntsi mbani tafauti. Pvwa wantru ikao wakao harumwa ukutuzi. Mengoni mwawo Ali Yashurtu Djanfari. Wo mwananyatru Mndzuwani mkutuzi. Ikao, wo nde wakutuzi historique riwajuwao. Amba wawo tawahiriwa wakutuzi. Wo kawajiviwa na likalima lo mana urongoa amba ukutuzi, lo kalima la shingazidja, wedjira amba waye mdukuzi. Wantru wawo, wo nde ma éternels trahis we période ya ukutuzi. Et pourquoi ? Parce que pvwa ma opportunistes ikao wangia ukutuzi unu mwisoni pour leurs propres intérêts, mais pas les intérêts d'Anjouan, malgré les impostures ikao nde ziprésenter wao. Wallahi l'adhwimu, Ali Yashurtu Djanfari ikao waye mkutuzi ta idamu ya midziwa lami, yo angia uhuru adjimba waye Mndzuwani mdukuzi. Malgré ya huka amba Ali Yashurtu waye mdukuzi, be isuku ikao rakowira na shifida rende nrahadisi wa Ndzuwani ridai zi haki ze Ndzuwani. Mengoni mwa zi haki ze Ndzuwani, nde turi yo kamba Mndzuwani nda lazima atawaliye Komori, mana nde turi yawo. Isuku yo Ali Yashurtu Djanfari ashuku Paris, renda ripara na wasi wa Ndzuwani, haho tsaha ridailiye haki ye Ndzuwani na zi haki ze Ndzuwani ribabadjiana. Wao washemeledza amba wo pvendza Ndzuwani, be wo ipvendza nde neka pvavoti Ngazidja, uri nde parti ya Mohamed Bakari, wandra msoutenir Mamadou nde Ngazidja, au wo pvendza Ndzuwani, nde isuku itso kwamba Azali atsaha andra afanyise voti 2024 nde Ngazidja, waende wandra discuter na waye, na waelewe amba introngo ikao ndo waendrao nayo. Kawapvendze Ndzuwani, wala wasifanyilwa imposture. Kavwasi mntru rakwamba lamba epvendze Ndzuwani ra Abdallah Mohamed ne ruono uchafu ikao ndo arifanyia wasi wa Ndzuwani. Na ika parti ya Mohamed Bakari ikubali mesenda Ngazidja, yende yazine ukumbi na Azali, wafanyise voti za 2024, vutawali Mngazidja Ngazidja, arenge Komori, mamlaka ya Komori. Ka werongolwa Azali, werongolwa Mdahoma, werongolwa Fatima, werongolwa Rohamatu, au Bibi Amina, au tsidzanguli dzina lahe. Be neka waye Mngazidja, aje atrendelee Komori, taripare 2024, ne iyo haki ya shindzuwani ikao risivoshewa yo. Vavo yezi, wantru wa Mohamed Bakari na warambiye ntrongo yawo, be ça veut dire, amba iheni yawo na Sambi, izidiya, igada, zi haki ze Ndzuwani na vavo lilo kafa. Lilo kafa mana mwanadamu ikao arenge iheni yahe, iparti ini idjambe amba wana heni na Sambi. Na ika mna heni na Sambi na mwende harumwa voti. Mwende mwamshinde Sambi mumhukumu inamna mtsao mumhukumu yo problème yanyu. Be musidjambe amba iheni yanyu na Sambi, musunga tsa zinguvu zanyu mdhulumu Indzuwani, haki ye Ndzuwani. Kaisi mba mpaka Sambi nda tawali Ndzuwani. Kaisi mba mpaka dedeni, itsodjo fanyilwa voti Ndzuwani ho vula omwana wangina, wa ntsi yangina na mudji wangina, amba tsi mwana wa tsi nde Sambi, atawaliye Ndzuwani, hasibabu yo haki ya shindzuwani. Be yike mba mudjambiya mba msidjoendra, mwende mwaunge muhono wa Ngazidja, Azali airawo zi Ngazidja zo mfukare. Andra wambe mana riparanye pvanu ridana na mwira msaidie riparanye ridage ya masiwa sali ya Indzuwani ne Mwali. Rifanyise voti harumwa shisiwa shini. Masiwa yani pvani. Riyadage mode namna SMS arongoa amba he, amwambie SMS mba hewe. Kulisho wadja ripara pvanu bo walotsi wananya hatru. Zitwabiya zile zarongolwa, leo ruone mba SMS Mngazidja aharaya kamdunga Azali harimwa ye hadisi yo. Be Mohamed Bakari ne parti yahe, ndo waendrao wandra msaidiya Azali wamtiliye intraha, andra adage Ndzuwani, aifujari, afanye zo zikao datsahao, arivoshe ye haki hatru, mana wao wana heni na Sambi, wao mwenga Sambi, kasidjo ndrongo watsomfanyileyo, be tant que baba ya Nkemba ole, alimenguni kasina siku watsotsaho voti zendre Ndzuwani. Wandzuwani kwezi nsimwambiyani. Wantru wanu wadjaanli yamba stratégie yawo karishili na hushitiya mtsanga sawa. Na ika Sambi alimenguni, wadjambiya, wami tsisimriya Sambi mba atso gagner voti Ndzuwani. Tsisimriya wala tsisiriya, nisidjamba mkinu huka pvula umtru wangina, pvula ushababi wangina, au pvula umtru wa siasa wangina, a présenter projet yangina, ikawo itsodjuwa ike, amba wenda waswili. Au wa Sambi neka wa Komoro ndo mkubali. Be iyo tsi nde ndrongo itsodjo tsongesao, amba mana tsisi mtsaha Sambi, au mana Mohamed Bakari kasi mtsaha Sambi, au iparti yawo mwenga Sambi, vavo wadjamba mba haki ya Shindzuwani, kapvala zimvwa tala Mndzuwani wangina mana wasiriya mba Sambi ana nguvu. Zinu twabiya zarendrani. Wandzuwani mushuhudiya zi impostures za wakutruzi. Wantru ikao ndo wakodjirendra pvozi mba wakorenga Ndzuwani sibabu wasi daili ya mana wopvendze Ndzuwani, wopvendze Ndzuwani itukuziwa. Na muone, be tsasiri waswili harumwa zijarada zile rakomwambiyani zo. Wani zini ntrambo, pvwa wanadamu ikao wana unafiki harumwa zindrongo zini zilio pvani. Mana narambilwa zo, ntsaha naledzewa. Kapvasi communauté internationale itsodjao yidje idjo iprésider union, dialogue ya Azali. Itsoka uri nde izi assises, mba kazaka za communauté internationale, wafanya libotsi, wairi wantru wao, izi assises zile wanyu, wanyu Mohamed Bakari, parti ya Mohamed Bakari na Dhairu Makama soutenir Mandroni, murenge muzidaga, musoni mdja mrongoa mba, kamsizi muzilaani, au kamsizi tsahawo, et cetera. C'est exactement ce qu'il va faire. Aire mtru wa communauté internationale, adje suku moja Komori, abuwe zi négociations zahe, adiscute na Yahaya, adiscute na Nourdine Mdiladji, na Ndudu, na wangina, na wangina, angale na ntru wa Salia Bianrifi Mwali, na wangina, na wangina, aire na Wangazidja zo mfukare, mana wo watsodjo enda makandida, wana haki yo watsodjo enda makandida. Sababu mana Azali apvendze, à partir de ce moment-là, aire communauté internationale, wantru wadjo fanya i réunion ya suluhu la twaifa, au et cetera, et cetera. Na vavo iparti ya Mohamed Bakari mtsoka vavo. Harumwa litengwe. Trongo ritsomwambiyani yo moja. Azali ashemeledza mba zo nde zivoti za 2024 mrongoa mba msendra. Azali ashemeledza mba kasina suala la huregeya harumwa trongo ya 2021 mana yo ipviri maha takriban ya mingapvi mrongoa mba msendra. Zintrongo zini piya muzirongoa, bali bevu aendre tarongoa mba takasi na huregeya nyuma ya trongo ya baada meso 2021, na parlons plus trongo ya 2001 yakafanyishiha. Be mkubali mba msendra, mana mwendra ontrini, mana muyelewa amba mpara allié objectif ikao ana wandru ina Sambi, na wanyu mna wandru ina Sambi, mana Sambi kamrendreni mbi, yo haki yanyu kamsongo mba Sambi amrendreni mbi. Be ukamba Sambi amrendreni mbi, tamdja mbe lazimu mrendre mbi Ndzuwani. Ilazimu mfujuru Ndzuwani. Ilazimu mdage ze haki ze Ndzuwani. Ilazimu mdhulumu haki ye Ndzuwani. Mana msimwenga Sambi, pvani mwanyesa mba wanyu madhwalimu, mwanyesa mba wo ufisadi, mwanyesa mba wanyu kamvendze Ndzuwani, be wanyu vous êtes des imposteurs. Na ika mtsoregea, wasi karitso ya humwambiyani mba alahala, alahala, hamtru, hamtru la udjeli fuko la gambe. Mohamed Bakari na Dhwahiru, Dhwahiru dzola Bambo la Mtsanga, wamkesi dzola Wani. Samba dzola Mtsamdu, Mohamed Bakari dzola Barakani, ya région ya Wani. Na wangina, na wangina, na wantru dzola wa Mohamed Djanfari, na wangina, na wangina. Mngu namrehemu mladze pvwema. Leo wasi Wandzuwani rontsi piya. Musidjuwa fete amba ne leo yo haki ya Shindzuwani tsudjuwa pvula mwana Mndzuwani atawale. Musubutu leo mudja mbe mamsendra, mwende mwazunguliye, mwarenge, muunge muhono, élections zikao sendra zafanyilwa Ngazidja, zisipvoha Indzuwani ituru yayo, mana mna shongo na Sambi, msimwenga Sambi, vavo ilazimu mudja mbe mana, kamsishila na mpaha na ashile, kamsishila na ushitiya mtsanga sawa, Sambi na wo mana msimriya na parti yo msiriya, vavo bimana ilazimu mregeye, mrongowe mbe ntrongo mwitsaha wanyu, kamsina ntrongo yangina, katsile huka, ilazimu mdhulumu Indzuwani. Imana nifanya intervention ni ntsaha nambiye Wandzuwani ntrongo ndzima. Ntsaha nambiye Wandzuwani mbana kakula Mndzuwani ayelewe mbana isuku itsokomba asidjambiya mba mana fulani kadha wepvendza Ndzuwani, adjuwe mba wepvendza Ndzuwani, ndine kaisi mwaranje waye, be kaisi pvendza Ndzuwani, neke kaisi aranje mtru wangina. Leo yini, pvwa wanadamu ikao, au pvwa parti ikao, ihimi, ishemeledza mba ukana shughuli. Kawana shughuli na problème ya Ndzuwani, i s'en fiche royalement na problème ya Ndzuwani. Wandzuwani na djo ntrongo warendre, haki ya Shindzuwani na djo ntrongo irendre, kawana shughuli na Ndzuwani, tant que Bankemba ule alimenguni. Wallahi l'adhwimu, djeli Sambi ule, fa na'udhu billahi min sharri dhalika, akula walimenguni, mwatsone i revirement ya ikaya Mohamed Bakari namna yatsuka pvani, harumwa hadisi ni pvani. Parce que c'est vrai. Parce que c'est vrai, tsorongo mba wasi ntsaha Sambi afe. Mais tant que Sambi alimenguni, i parti ile iheni yayo, kaitsuziya, mana wasidjambiya. C'est même pas une question kamba wasiriya mba parti ya Sambi ina nguvu. Wasiriya mba Sambi ana nguvu. Wanyu modungu urongoa pvani mba Ndzuwani yanyu kaitsaha kadha, itsaha confédération. Ndzuwani yanyu kaitsaha tournante, itsaha kadha. Ndzuwani yanyu na ibuliwa vuke mba pvavoti, mwende mndru mangisi ma Ndzuwani yo ya nyontsi yanyu. Isuku iyo mtso hasibu zi bulletin zitolwa kesini, mdjuwe mba Ndzuwani yanyu au tsi yanyu. Be hodja tsi nde udjo hima Facebook mrongoa mba Ndzuwani yanyu. Wamkesi nisirongoa mba mi Ndzuwani ile yatru. Be tsirongoa mba mi ntsina Ndzuwani, na mi nisirongoa ile Ndzuwani. Nisirongoa mba ile yatru, ne suku itsoka undra nadjivime Ndzuwani. Au undra nangalie wo nimsoutenir wo Ndzuwani mba atsodjivima djedje. Dans ce cas-là, ntsofanya msafara nende Ndzuwani harumwa voti za Ndzuwani. Nende nadjuwe matrende ifanyishiha wawo, et cetera. Be tsodja nahima mba wa mvendza Ndzuwani. Be tsitsaha pvo endra voti Ndzuwani, omana nsiri amba pvo Mndzuwani tso wa mtsi mvendze. Tsitsaha heri yo endre wa Ndzuwani. Donc, i dignité ya shindzuwani msidaga. Msidaga i dignité ya shindzuwani. Nimwambieni bana, harumwa ukutuzi, wantru waka harumwa ukutuzi, djanibi zoho, mana wami, tsiparo kana soutien ya ukutuzi, wami na wanyu. Wao waka harumwa djanibi yoho mwa djanibi mbili. Pvwa ma séparatistes historiques, ikao ndo zikandza wani Ali ya Shurutu Djanfar. Amba wao pvendze Ndzuwani yao, watsopvendza waifanya namna pvoko, itsoparo pvanya na Ngazidja, au ne Komori ne Mwali. Wami tsisoutenir ntrongo yao yo, be au moins, wao wantru ikao mba wodjambia, amba harumwa ukutuzi wao, au harumwa udukuzi wao ta, wadja warongoa mba tsi warongole ushingazidja, harumwa udukuzi wao, ntrongo zao watsozifanya weke wao. Wao, au moins, ils ont le mérite de dire ça. Par contre, introngo iyo wami ilaani, les deux versants de la médaille wami zilaani, nyangu wakutuzi ma opportunistes, wanu wadja nyumeni, wadja renga ukutuzi wanu Abdallah Mohamed watolwa, warenge Ndzuwani, wakwenda harumwa, hwenda wandra wangalie, neka watsodjo wa infiltrer i Ndzuwani, au watsodjo wafanya ntrongo kadha, wandra waparamba pvale pvwa mouvement warengwa na wantru ikao utrendrewa ni Las Badiasi, utrendrewa ni na Mwinyi Abdallah Ibrahimu, utrendrewa ni Tiji na Deni, na Shamasi na Deni, wadja mba mouvement walo mankuwa na wantru walo na hikima na ustaarabu wa administration, waungia par opportunisme, wasendra na umbio. Wao nde ma opportunistes wantru wao. Na wozo djanibi zini za Bakari zini zaka brigade nazo, wadja waungia nyumeni, waungia warongoa mba wasipvendza wo Ndzuwani. Na ika wao pvendza Ndzuwani lazima wadailie haki ya shindzuwani. Kapvasi mtru atsopvendza Ndzuwani leo mtru mkomori wadjambia mba ipvendza Ndzuwani. Atsokubali wadjambia mba waye Mndzuwani asidjambia mba, wami mnayi, tsa lazimu natawala, tsa lazimu nafanya kadha, be lazimu naodze da wo mtru atsola wo Ngazidja, da adja adjo tawalie ntsini, mana wami Mndzuwani tsikubali mba mi mnayi, mana kadha. Zini twabia za shihavi. Zini twabia za shihavi, lazimu rizidjuwe. Msidja kapvasi imposture. Mtru atsonda warongoa mba soutenir parti ya Mohamed Bacar, na nde soutenir tu mana mpvendza Mohamed Bacar. Be mtru asenda ndrarambie mba sendro soutenir mana wao ndo watsaha wadailie haki ya shindzuwani. Na ika watsaha wadailie haki ya shindzuwani, wapvendzo dayi mba indzuwani nerege, rivole haki ya shindzuwani, rende rafanye kampanyi, wandra wamvote Mohamed Bacar. Wontsi pia rongoa mba risima pva rifanye kampanyi rimvote Mohamed Bacar, mana mtru akana nguvu pvani, atawalie Ndzuwani ni. Mana msidjuwa fete, amba suku yontsi pvitsofanyilwa primaire Ndzuwani. Na pvapvo iyo itsoka match test. Suku pvitsofanyilwa primaire Ndzuwani, itsotsongesa wandzuwani, watsahuwe wana wararu wa wakubali. Kiduka baina Mohamed Bacar na Sambi, au pvuke kaya renouveau, pvule shababu wangina, au pvule mtru wa siasa wa aswili, au mtru tu, mtru muwalo na mamengi na projet ndjema, aendre, andre afanye troisième personne, amwendre adisiyo pvapvo. Mais par contre, i premier tour, le premier qui sortira en juin, il aura aussi les clés du Dar Nadja, akena u gouverneur wa Ndzuwani, mana pvapvo ndo wandzuwani wamridi, amba ndo watsaha wamrume, aendre andre awanile ko Ndzuwani, harumwa sphère za shikomori. Na ika endre andre ashindrwa, harumwa i national, be au moins, hulawa yahe premier, l'équivalence de bulletin, itsomperimettre mtru wo arenge gouvernorat ya Ndzuwani, i Dar Nadja ya Ndzuwani. Ntrongo mwiri ya wanyu wantru wa Mohamed Bacar ntrini, pourquoi vous avez peur de vote? Est-ce que mna deal yanyu wanyu na Azali? Mtsaha mdjo mwihadisi mwisoni, Azali adjo dja mba si mwekarte Anisi. Ha nguvu morde namna mwekarte Salami, wakati amwambia mbana, nsenda namnomeni pvale, murendre nadjo makufuru, wantru wale mwaka mfanya ni makufuru, mwadja mba mamrende mafukufuru, et à partir de ce moment-là, mudja mba wasi risidiva, zini karisere rambi, be risidiva. Neka djo de deal, namurambie, rielomba finalement, y a que la haine, baina yanyu na masambistes nde mlo na haine mlo nayo. Musiyengana tu, Ndzuwani itsodjo ife. Lopitali za Ndzuwani zitsodjo dhulumulwa. Azali atsodjo abaye zilopitali, atsodjo abaye port ya Ngamie, atsodjo afanye pia zo atsozifanya Ndzuwani. Mais tant que zintrongo zina zifanywa pvani, zisidjaanlia ukamba Sambi asibaki prison, na waye atsodjo afe ofa, naudhu billahi min sharri dhalika, ça vous arrange. Mana wanyu wa Ndzuwani, mpvendza Ndzuwani, bo wanyu wenga mtru ilio mbana msiria, amba mtru unu meso, atsodjo réhabilité sur le plan politique, mana msimrindria, amba réhabilité sur le plan politique, pvapvo wanyu nadjo mkini ya maondo yale, murongoa mamka mrendwa, yatsodjo rendea. Iyo nde stratégie yanyu pvanu ilio. Nami nsimwambieni. Pvwa mofanyilwa voti za kweli kweli, kamkubali mba wanyu mna wantru. Na mwende harumwa voti. Wodja tsi ndo udjo hima mwahirongoa. Confédération yatru. Si, d'ailleurs, tsiono, amba telera mwangihe olibaruwa lanyu lini, i communiqué yanyu ini. Kamwasubutu mwangihe confédération, ni si media no shukuria. Amba pvao mkini mwanisa changer avis. Ya suala la confédération. Mana mwe mwadisi na Mndzuwani mkomba mtsaha confédération. Be pvo mwambia wa Azali mba msena mwamuunge mhono, harumwa libotsi. Ta i confédération kama yangiha, vive les Comores équité, vive les Comores unis, makola gorkes da koma lize chapitre ya nyuwa jo mako yangiha. Be confédération kama sizi ya pvapvo. Leo ngo ntsani rongowe, na kodjiza wa Comores. Nidjidze na wananyatru wa Ndzuwani ikao wasishitialia na shitindza izini zikao nde zirema wa Ndzuwani. Muyelewe amba iparti ya Mohamed Bakari yikubali amba isidjoenda Ngazidja, yendre yamuose Azali imindru, imfanye mtru ya mwanadaho na wendre yamuose imindru Azali, yimtsudze, yimtukuze, yimwambiye mbana rampile pour encore maha 4, ta mpaka 2029, udage Ndzuwani, haki ye Ndzuwani, en espérant amba pvanu taho homkini, pvwa mwanadamu ikao pvwana aliyo kasina shona nyongo, pvwana tsoka au, et cetera. C'est le sens de ça. Parce qu'il y a de la haine. Le parti de Bakar, mudjijeledza, i haine nde mgouverneni mo harumwa za décision. Muda lamba zi intérêts za Ndzuwani, c'est supérieur à vos petits calculs za ushinda na maha msimwenga fulani, msimwenga fulani. Leo, neka pvwa voti, wanyu ndo siasa. Mtsodjo mdja mema peut-être kamsina pouvoir ya ushinda mgane élection za Union Ndzuwani. Et vous serez capable peut-être mwaniliye élection za shisiwa. Na mwende harumwa zi voti za shisiwa. Mwende magouverneur. Au na mwende harumwa na ze élections nationales. Muone i poids yanyu. Vous avez toujours eu des alliés, plus wasalia. Muone namna tso mtino. Be mdjo kamba, rasa karisita ya harumwa na wantru wale leo pvani, wantru wale wa modjo nda pvale mkini karitsoka trini. Ewe, en 2029, Mohamed Bakar atsoka na 67 ans. En 2029, Mohamed Bakar atsoka na 67 ans. Na ntrongo ngina namwambiyani yo. Na hikatsi cadre national, mba Wandzuwani rihimi ridjambe marsi revendiquer haki yatru ya shindzuwani. Raparanyiha wasi na wanyu wantru wa Mohamed Bakar. Rakubaliana zo zikao nde rindro zidemande officiellement, amba zinde rakubaliana rontsi. Mkini uka mna ntrongo zilo mba remo ndo zirongoa kamsi d'accord nazo. Ritsodjo rikubaliana zo mba, ah, ka point ini kamsi d'accord nasi nazo, ritsodjo rikubaliana mba ini kesi d'accord, be risi da ishindzuwani. Au karisi da itatata, mana ina divergence wasi na wanyu. Be na rihime rindra dai, huka wasi Wandzuwani ridai dignité yatru ya shindzuwani. Rishemeledza pvani, amba Wandzuwani na rende ndraonana. Rende rakentsi rikumbushana, ridzonyana eza matsoni, rambiana zinayi, riranduliana zinguo, hau urongodzana shinamna, fa imma rahimo la vavor la weji moja la shindzuwani, au nom de la dignité et le respect de notre île. Karakolinda lidjawabu le hadisi yo, mudje mdjo muhime, mrongoe mba, wasi risendrao dze mswala, au risendrao dze lidao, rifanye na lidzia la nadzi, rifanye na zikuba, rindra msinge Azali zinkaro, rimsinge na emindru, rimbishi, rimbihange na amadji, rimwambe mba, ah, wawe nde mtru ulio pvani mbana, zema zaho ulo nazo ushindo rendra mtru mbitsi wo, ikao mtru wo wasoro mwenga na djau, vavo baki mfalume pvani, te suku itsokao, amba ne mtru wo kashira tsena ntrongo zangina, ivo ka ushindri, mba ritsoshinda ridjambe mba pvani ra tayari, ivo ridjuwe. Na raledzewa. Mais c'est quoi cette histoire? Zahangu nirongowao. Wandzuwani warongoa bari ntrandra karia adjipasuwa na shintru shantru kari hushtra. Ntrandra karia adjipasuwa na shintru shantru kari hushtra. Rimono Abdallah Mohamed izo azifanyiazo Wandzuwani. Karisina na lera moja ritsofanyia confiance Mndzuwani wangina. Rimwambe mba, ule we pvendza intérêt za shindzuwani. Ivo ramona Abdallah Mohamed izo azifanyilia. Kakula mndru apvendza intérêt za shindzuwani, na rindra parana ma conférence nationale, insulaire yatru ya shindzuwani. Rihadisi izo rakubaliana zo. Rihadisi izo rambiana zo. Be ne kale wanyu hudjo baki. Mudjambe maha, karisendra harumwa zoho. Mana kakula ntrongo itsofanyilwa ya shindzuwani mba iparanya na wantru wa shisambi, kamna shughuli na uyo mana kamtsoingia. Be iyo ilo mba isifanyilwa na uwakubali mba wende andui premier wa Sambi, mtsoenda mndre mwa muunge muhono, mana asimwenga Sambi, mana vous avez de commun, uwenge fwanyu na Sambi, mana kamrendre nimbi. Yo nde na Mohamed Bakari, parti ya Mohamed Bakari msidjuwa mba Azali we kamvenzeni, na Azali kavendze Ndzuwani. Ça, vous le savez, parce que wanyu mfanya réunion, kati mwakono msoutenir izi élections za 2016, officiellement mwambiana mba msoutenir toutes les personnes sauf Azali. Iyo ntrongo ikao mwirongoa harumwa réunion yanyu. Msidjuwa fete mba Azali we nge Ndzuwani. Mohamed Bakari usidjuwa rahana mndru wangina mba Azali we nge Ndzuwani. Iparti yanyu msidjuwa mba Azali we nge Ndzuwani, kavendzi le hairi Ndzuwani. Be wanyu pvendze Ndzuwani, be kamutsaha itournante ine nda Ndzuwani msitsaha nda Azali endre, mana pvwa mndru arongolwa Sambi, mndru wanyu mwenga, ta mdala ze intérêt zatru za shindzuwani. Kamtafadhwali wananyatru. Kamtafadhwali wananyatru wa Mohamed Bakari, we parti ya Mohamed Bakari. Mwayelewa mba hamtru, hamtru leo djelifu kola gambe. Mwayelewa mba Wangazidja wao, iparti wantru wa siasa Wangazidja wao. Wasalia wao, tsele wontsi pia. Azali aendre ta mtria na Msaidie Shivani. Be makata djali yambe lazima mpare Msaidie wadjo wasikane mihono wandra dhulumu ze haki ze Ndzuwani. Amwiri Msaidie adja mtria bavu na mnomme ministre de l'économie et porte-parole. Mana zi compétences ndribwa za Msaidie alio nazo nde hanyo yahe. Iyo yakolazimika arifu mfahama kakula Mndzuwani shitswana hahe ayelewe. Kakula Mndzuwani shitswana yakolazimu ayelewe mba hewe. Ahmed Abdallah aishemeledza hewe. Hewe na mfahamu, yakolazimu ike mba muhime rangaliana, rifikiriana, ridjambe mba lisuala le, ile harifu mfahama. Rimono Azali namna kwengana na Msaidie. Msaidiye ko mshemeleze Azali mba kana ikada la shindru, Beit Salam na rongore rini rashirenge rimbesho, de katsoregia hunu. Wantru wao wafanyia na maupeu na hurongodzana, be makati waparanyi hamba ilazimu waparanye ne le warudhulumu, wasi wa Ndzuwani ze haki zatru, wafuatana watrendeha comme que chemise wazungu warongoa, leo yini, wasiridhulumu ze haki zatru wasi wa Ndzuwani. Leo wasi wa Ndzuwani olio yahuka mba risikane mihono. Wantru wa Mohamed Bacar kamna iheni yanyu na wantru wa Sambi, wantru wa Sambi mna iheni yanyu na wantru wa Mohamed Bacar. Iyo problème yanyu. Na rende ridai ze haki za shindzuwani. Kila pvo ika voti Ndzuwani mdru shinda nao, mufanyilana uri de zidia za Komoro zine Shirazi, au de ze Fegafu na Eclipse, au de ze Gombessa na Stadeli, au de ze Style Nouvelle na Iziara. On s'en fiche royalement. Wanyu wa Ndzuwani na mtoliana, na mrongodzana na ita mdjo ntrongo mrendre. Be problème yanyu isike mba iheni yanyu, iwaswili djaraja ikao, musudhulumu ze haki ze Ndzuwani. Mohamed Bacar, usidjuwa fete mba msudhulumu haki ye Ndzuwani, mwaha mwendo msuteni Azali, harumwa zivoti mba wangazidja waritawaliye tsena, wa siasa, ta mpaka 2029. Yo haki ya shindzuwani nde dhulumulwao. Pvanu wanyu modjivore mwambilwa mba wasi wanayi wa Ndzuwani wasi karina haya. Wanyu mwambilwa, wamnyi trongo ika paro ndjivya mana mwambia mba wanyu tu kamna haya. Pvwasali ya ora mebani. Wa Ndzuwani wanyu mbishi Azali masama. Wanyu mfanyila kadha. Wamwambia mba wanyu tu mula wa wantru siku moja. Trois personnes. Waula wa siku moja Ngazidja kamwahima na umoja mwafanya manifestation moja. Iyo wanyu pvendzana. Pvanu karisina mtru lazima pve mtru leçon pvanu ya hupvendzana. Rontsi pia rina défaut zatru. Kila mtru ana zi défaut zao. Pvo wantru wa Ndzuwani wanyu ndo mwembishi Azali masama oho. Wanyu ndo wamba Junaidi, mdjomba Junaidi. De be wa Faisal Abdussalam. Na Junaidi asimsutene Azali. Afifu na wasaliya wamsutene wa Azali. Uwo de mdjomba he, de be wa de Faisal Abdussalam. Na Faisal Abdussalam a exécuté wa froidement à la demande d'Azali sur un coup de téléphone. Tsimwambia niyo pvanu. Iyo kayamlemedza wantru wo waifanyao. Hale pvapvo mtsapvo ngomba pvao mbaje. Kapvwasi ukamba pvalo wantru pvendzana wakapvendzana. Kakula pvo hanu, kakula shizi wa shina mnayi wao sho. Wa Ndzuwani rina wanayi watru, Wangazidja mna wanayi wanyu, wa Mwali wana wanayi wao. Kakula dago rina ta wantru watru ka, même malagoni hatru, rina wa walomba wo, wanu wasisutene yeza shukungu fini wani, et cetera, et cetera. Iyo de ntrongo rimwambia niyo. Introngo yangina ritsaho wasi wa Ndzuwani, de iheni yanyu yo. Tsi, nambaki, namrongowe ntrongo yontsi mtsoitsahao. Namrongowe mba kamsintsaha kadha, kamutsaha kadha, kamutsaha kadha. Be pvo idja haki ya shindzuwani. Namrongowe be le haki ya shindzuwani. Ilazimu yende wani wana wa Ndzuwani. Mwende mwaida ide msipare, au mwanile tsoiparao. Be kamyelewa mba kamsina nafasi wanyu wantru wa Bacar. Amba mudjambia mara masi calcul politique zenyu kamshindru uganye voti Ndzuwani. Yo problème yanyu. Na ika mkubali mba nyi wantru baba mtsoganye voti Ndzuwani mana mna bilan. Na Ndzuwani mpvendzani, dans ce cas-là namkubali pvwende voti Ndzuwani. Namkubali pvwende voti Ndzuwani ka zanyu zo kweli. Be kamtsodja mwakamba haka mutsa voti Ndzuwani ta mpaka ike ba Sambi ule kasi limenguni. Iyo de position mlo nayo. Iyo de position mlo nayo, wala tsi yangina. C'est la haine. Vous vous êtes laissé dominer et gouverner par la haine contre Sambi au détriment des intérêts d'Anjouan. Indzuwani itsodjo ihiriki, Indzuwani itsodjo ihemaji, Indzuwani itsodjo itsafandriwa, Indzuwani itsodjo ifanyilwa, itsomolwa kakula nshafu wa shitswani. Be tant que musidjuwa mba ka lazimu pvafanyishiha ntrongo itso kwa itso mruhusu baba ule alawe shivani hule, au itso mruhusu baba ule arege harumwa yezi, ya Allah, samina wa atwana, iyo de ntrongo yanyu mliyo nayo. Na zo tsi haki, mana wasi wa Ndzuwani, karamkalia ndravi, wala karisina siku ritsomkalia ndravi, wala karisina siku mtsodjo rambiwa pvanu mba wanyu pvendzelea Ndzuwani, mana mtru apvendzelea Ndzuwani. Sha manfu wepvendze confédération yanyu yo mwipvendzao, be arongoa be mandat Azali ikomo. Ali ya shuruti, Djanfari, waye mkutruzi mdukuzi dzangu. We kapvendze, kasaha ana confédération yatso ipvendza aifanye, na conception za ntrongo zangina za yasao, za haki za shindzuwani zahe. Be kasikubali mba ilazimu Azali aripandre au pvurutawaliye Mngazidja wangina, harumwa ye haki yatru wa shindzuwani. Wasi karahara utawaliwa na Mngazidja wo wa Komori. Be naritawaliwa na Mngazidja isuku ilo mba indi ya uturu. Ori de 2016 to para 2021. Be kapvutsodja mtru adja namba hama ntsi nurongo halo. Ne wo Mngazidja wo Mkomori. Kapvusi mtru atsodja journalisme Mngazidja wo Mkomori, a lazimu aritawaliye, mana wasi wa Ndzuwani karitsodja radjitawalia. Au ratawalia Wangazidja. Ya tuturu ya ipara, lazimu wa Ndzuwani nde watawale, ya wa Mwali ya ipara, wa Mwali nde watawale, ya Ngazidja ya ipara, wa Ngazidja nde watawale. En 2016, muhimi shina ngalili mrongo amba inde turu ya Ngazidja, itsodjiri, itsodjiri, muzifanya. Leo, risikubali rafanyilwa ma hypocrite, rafanyilwa hypocrisie, yatsongesa wao wani, walawa, wani warongo masiri sote na harumwa itournante. Wasizia pvanu ta zivoti za mwesho kurubia badameso, warongo mba wasi katrakotsa ya tournante de raidai. Katrakotsa zatru wakiri zini rizidai wenye wangine kamuzidai zanyu. Ifasadi ya ntrambo inu warifanyiliyo pvanu wontsi pia. Tsimwambia ni mami tsi haraya, tsisi ruwazi namna za mwana haramu. Nisirongoa zikweli, iyo de hadisi iliyo pvanu. Makandida wa Ngazidja historique walo walio pvale wontsi pia wengine mwao, wasitsaha zivoti zini zendre de Ngazidja. Mana wadja mema imwendra Mwali, ta idjo regeye yendre na Ndzuwani, yende Ndzuwani, yende na Mwali, isuku yo kasti na makandidati nde mabakoko, walio mkiri dju ka Mwezi Mungu wawapva maesha, au vudjiri zangina. Donc, ilazimu riyelewe wasi wa Ndzuwani. Na ike parti ya Bakari, isi ondro munga Azali mhono yende yamfanyie Musa mindru, yemfanyile tsi djintrini, mtrie dahoni, ajudage Ndzuwani, yimodze na Likandra, afanye iyo problème yao. Wasi wa Ndzuwani risenda harumwa ifaliki ya uka marsira wa Ndzuwani, harumwa iconférence insulaire, rende nra discuter shindzuwani, rambiana zo rifikiro shindzuwani. Wakati wo, itsotsongesa wo waonao maslaha, amba wahomo ha nguvu. Ilazimu wangia harumwa yezi, mana wana ndu moja yorongolwa Sambi, wanda wampara yo problème yao. Ka waono Mbazini wafanya uzisirisa, vula wanya wa wangina wawambia ishikundi sha dhwahiru na wasalia walio mba hewe, trongo yo mwifanya vwa musudhulumu zihaki. Nami sitomaini. Na humia Mungu na hurongodza wo walio mba wo wantru wa Bakari. Walio harumwa iparti ya Bakari bo washuhudia mba iposition ni rengo pvani ni position dhuluma o sein ya Wandzuwani. Irifanyilwa yo. Malgré ya ukamba nka mumvendzi Sambi. Pvani Ndzuwani yo tsi ye Sambi. Sambi wana mashirika yahe ya hazi yahe, na mrongo maka mafanya magodoro na yahe, kamusibia marashi na waye, kamusifanya maji ya dzela ndze na waye, yo problème yanyu. Be Ndzuwani yo yo tsi ye Sambi, Ndzuwani yo ya Wandzuwani. Mwaye mutsa mfanye trongo zima msudhulumu Ndzuwani, mana nyu mwenga Sambi, vavo wanyu madhwalimu we Ndzuwani. Nami, na kwamini, taupara leo, mba nyu tsi madhwalimu we Ndzuwani, mba nyu mvendzi ya heri ye Ndzuwani. Je te jure qu'il y a différence, musa confédération c'est sa tournante. Be rikubali mba Azali kasiritawalia, wala kafusiritawalia Mngazidja wangina, harumwa imanda yatru ya 2021 pvanu, hwendro mbele ho, inevola na wa Mwali. Basi, yo itosho. Wakati ritsudjo baba djena wasi wa Ndzuwani, raledzana ba, qu'est-ce qu'on va faire? Au zile rafanya na pvani, comment on peut essayer de faire en sorte que fanyishe vérité, réconciliation, warengeledze yo yamenyeha, riharaye yo yakamenyeha, rongo ba kaisirekia, be ribuzudze, ridjitukuze. Wami Mndzuwani nilo fahari na Ndzuwani. Ndzuwani ho de pvanu udza wangu wadziwa ho de pvanu nafanya assurance basi kuntsofa Ufarantsa pvani nadziwa oho. Mana ho de pvanu nakubali, amba yo de yangu ardhi ntrahafu, nakubali mba ho de hangu. Wami Mkomori, be Mkomori nala wa Ndzuwani, nala wa Wani. Nisimia Mungu masuku pia ntsodailia uvwa moja wa Ikomori, be ntsodailia ihaki ze Ndzuwani, wala tsisina suku ntsodjambio ba aha, nisidaga haki ya Ndzuwani, mana vwa mwandzani wangu Mngazidja we mwenga mtru ni mwengao, vavo nsenda nafanye trongo ini mana nsidhulumu Ndzuwani, jamais de la vie, tsisimia Mungu, amba ntswaswili harumwa djarada maorde iyo vavo, badi nekatsi lengo ishitswa, na suku mtsonikia utsorongo ina mna mene nekatsi na malala uyashi, ya hunzire ishitswa nda narenge be mkini tsidala tsarenge suku iyo. Mana sidjani mana zazizijiri. Vavo nisizia vavo watukufu, na umwambiani bana, risi continuer huka ritsanganyise Wandzuwani, rendra hadisi, wakubali mba Wandzuwani watsadai haki ya Shindzuwani. Rendra baba djana, rongodzana hali riso rongodzana, rikumbushana, ridzongeneza matsoni fa ima rehemo lawa isuku iyo, rilawa Wandzuwani walawa na djidzima, warongo mba na shisiwa shini kashilazimu sidhulumulwa na wantru wangina, shisiwa shini shina haki ikao Wangazidja wavolwayo, ilazimu rivolwayo na Wamwali wavolwayo, mana masiwani yatru rontsi pia. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum, wa jazakumullahu khairan wa ahsanta.